Voalohany aloha miondrika ampanajagna amin'ny mahaviavy ny tegnako ary viavy tia rikarika, viavy nanam-paniriagna andeha lavitry ny tegnako ary mikasa zanako vavy koa mba andeha lavitry amin'ny fiainana. Tiako izy viavy mijoro, viavy mafy, viavy mafoaka. Ke miondrika ampanajagna amin'ny nofo mangatsiakany Madame le Maire Narindra zay niarany vono ka maty, lavony vehivavy, lavony mahery fony vehivavy. Vehivavy tanora voeringiriny, nisalahy tamin'ny asa manandraikitra, papivela ny asany, sage-femme ny vazaha, magnome aina, mamelin'aigny zegny sage-femme zegny. Tsy teto ode ray aman-drenitsika nagnamboatratsika fa koa tsisy papivelogno, tsisy ro sage-femme nagnatanteraka ny fampitiraha, maromaro atsika tsy navy teto satria mila assistena ny accouchement. Donc masigny ny asa nataondra tompoko vavy tety an-tany. Asa masigny zegny asana sage-femme, asana infirmière, docteur, asa masigny c'est métier vocation zegny izy regny antsoin'Andriamanitra olo magnano izy regny amina. Ke miondrika ampanajagna amin'ny nofo mangatsiakany, enganie handray ampiadanagna ny fanahiny ary andray azy ao amin'ny paradisa ireo olo masigny sy ny anjely n'Andriamanitra. Zay ary ny fanajagna ny vehivavy sahalamiko. Tiako igny vehivavy Narindra igny satria viavy matanjaka, viavy nanana tanjogno tsara, nanano asa tsara, nikiry, lany tamizay be ny tanàna zegny. Amizao manko tologna atao maneran-tany agnomezagna antsika viavy sehatra eo amin'ny firenena. Ny firenena rehetra amizao dia mampirisika ny vehivavy handray toeragna politique, handray toeragna ambony, handray responsabilité isika vehivavy. Ka isan'ny vehivavy nikiry ary lany tamin'ny fomba ofisialy nandray samboady dia ny vonoany regny tsy matahtody ka malahelo isika vehivavy rehetra. Malahelo koa nareo lehilahy fa zay vehivavy nanagna azy no tegna marary. Ohatra ataoko maloha marary nahita fahalavoandra tompoko vavy. Mankahery anareo ray aman-dreny niteraka azy, mankahery ny firenena zay nilozany satria mahery fombehivavy izy iny. Dia magnaraka zay ary amin'ny momba tsika vehivavy ihany, amin'ny solidarité tsika vehivavy, amin'ny firaisan-kina tsika vehivavy no hitenenako eto. Zaho homme de l'année 2025 baka ataoko agnaranao. Zafady hely tomonoko agnaranao Andriamatoa Soumaïla. Tsika tsy dia mifakahefa homme de l'année agnaranao aminakahy. Vonanomboka ity taogno ty raha mahakasika anao ny tegna hitako mifanjevizevy resahan'reto influenceuse eto. Donc homme de l'année anao, manana lazanao. Itsy haiko za tsy mijuge, za mo tsy mitsara, za tsy pitsara. An'Andriamanitra ny fitsaragna ho vavako eto matetika ary ampodipodiko fo koa. Za tsy mitsara. Fa tindra tiako ambara. Nikitiky viavy anao. Tsy maintsy mitsangana za satria tiako miaro viavy karaha za. Ary tiako magnome lanja viavy karaha za. Ny volagninao fa nagnasasahanao, nataonao iasasaha jiaby nataonao igny. Avy eo volagninao fa i député lanim-bahoaka atao an-tapitanana any Antsiranana no lazainao fa nagnirikanao i Ramatoa Jocelyne Maxime. Ny rahany député Jocelyne Maxime zaho anao natonga zaho nagnano iasasaha igny. Oh le reky. Tsy zazakely anao fa olobe. Matoa mahay mandeha mitady an-tanin'olo, matoa manana tokantrano nagnarabady aty anao, tsy zaza anao fa olobe. Amin'ny maha olobe anao ke
irahan'olo anao asasaha androm-panjakagna reto na asasahaza tsisy dikany ty hagnano edy anao. Tsy fomba ny magnasasa olo ary tsy fampianarana azo amin'ny ray aman-dreny voalohany zay mitezan-tena miteraka an-tena mitezan-tena ataoko fa tsisy ray aman-dreny nagnambarake magnasasaha anao. Tsy fomba magnasasaha olo na lefa ta l'école mbala namafisy ny fampianarana sekoly zegny hoe tsy azo atao magnasasaha olo zegny na za tsisy dikany ty ary tsy azo asasahegny ary tsy agnasasaha. Magnino anao lelabe io milaza anao tsy menitra anao milaza hoe ny rahin'ny député Jocelyne Maxime anao hagnasasa androm-panjakagna hagnasasa olo adosiko aloha pouvoir andreo hagnasasa olo de nagnano anao mavandy anao mety efa fomba ratsinao zatra magnasasa olo satria misy madamo mihaja magnaja tegna managna didy masina ny tanàna ho madamo Agaty zay tsy aritako sora fa laza tsara anazy hagnitry nazy regny taty ampitan-dranomasina satria za mandeha mandrato fitadiavagna ty misy zaza tezako agny tsy tiako mirenireny na isy ny tantara magnatsova anao i madamo Agaty ty hoe fa mahay mitaiza zaza ko zaza ty zay nisy ty major de la classe fo ary tsara teza tsara famindra aleva mizy fa izy amin'ny Facebook ao ko tsy azonao izy amiko anao telefone nazy atera aminazy. Madamo Agaty managna laza tsara hagnitry nazy regny taty zay tsara fakahita sora na sasahenao azovy ka na irikanao nagnasasaha izy jerinao niany anao misy mahazo menasy anao amin'ny raha tsy manjary nataonao amin'ny androm-panjakagna satria androm-panjakagna ny nasasahenao eky ahilikinao amin'ny ramatoa député Jocelyne Maxime lazainao fa député Jocelyne Maxime nagnirikanao vandinao zegny nandalo tato an-tranoko i député Jocelyne Maxime tamin'izy teto France farany heny zavavegny heny zahavany akaiky heny zay heroe tsarniady izy koa izy tia mpagnano raha karaha zegny zaho zany Canada hiny ty ny rahiny fa tsy nagnirikanao izy satria heny za masaky Facebook ty heny za masaky live ty fa député Jocelyne Maxime tsisy olo tsisy défaut misy défaut zigny satria olombelogno mandeha tany eto fa izy igny tsy voataiza karaha zegny dadilako amin'ny dadiko tsy nitaiza izy andeha gnasasa olo na andeha hagnirako gnasasa olo mavandy anao zaho Jocelyne Maxime olo mivavaka ary koa mon père erany Madagascar hatramin'ny archevêque ny Diego Suarez mifandray antendro aminazy noho ny fitiavany an'Andriamanitra masera communauté jiaby misy amin'ny faritra varitra io mifandray antendro amin'ny Jocelyne Maxime zegny tsy olo andeha gnasasaha olo fa viavy tsara taiza tamin'ny ray aman-dreny niboahany ary ray aman-dreny fatapoko fatapirenena ny ray aman-dreny niteraka azy ary mbola nitaiza vatany izy tamin'ny fiangonana zay hitatsika mifandray matetiky amin'ny communauté de Sœur Teresa Diego mandeha amin'ny fiangonana hitatsika matetiky akory ataonay ino fa i député lanintelo tamin'ny faritry Diego province Diego io handeha gnasasaha olo akory ataonay andihino zegny vandinao zegny assumez raha nataonao assumez fahazaran-dratsinao nataonao tamin'ny Agaty zegny olo tsotra ho anao Agaty olo tsotra izy fa managna ny maizy izy reny mandraindraikitry mitaiza zaza maro olombanogno i Agaty nataonao eky izy amin'ny androm-panjakagna navozo amizay anao ke ahilikinao ataonao bouquet misère ny adalagnanao député Jocelyne Maxime za viavy mbala tsendriky nikahiny Jocelyne Maxime tantiniko igny za
tsy nikaiky za izy ary mety ho gaga izy koa misy olo mandefa lève ty aminazy na numéro naka heno fo latsaka téléphone naka herignandra zay za tsisy vola magnamboatra izy mbala robaka fo numéro naka ty hoe tsy heno tsendriky nikaiky zay député Jocelyne Maxime fa za tia la justice zay maviany za midredrigna heto ataonareo ngoma rekitry tsy ngoma fa la justice olo mavandy tsy tiako anao mavandy om delane tiangala laza anao fa navadibadiky ny raha nataonao jerinao ahilikinao hainao fa misy raha tsy milanina agnatin'ny politikindreo ahilikinao hagny problème ahilikinao amin'ny député Jocelyne zay somary mangingigny izy amizao fotoana lazainao fa ny karamanao tsy nahagnamianao karama izy tsy karamanao tsy ampafirin zay relation anao ary izy tsy agnirak'olo andeha saha olo assumez-vous toetry tsy mendriky nataonao izy koa anao ty hifona mifona mivantagna anao volagna nisy traitement namiany docteur taty za misy opium misy fanafody hoaniko misy raha mahaverijery mitadiavanao excuse hafa ke somary mamamo za tamizigny effet de l'alcool zigny effet de je sais pas effet de l'alcool maro lela misotrosotro tsy haiko anao namba misotro ataova effet ndraha hafa nampagnanognano anao raha tsy tokony atao fa aza atao aminay magnangy za tsy maintsy miaro magnangy karaha za ary magnangy nagnano hasa soa maro ary magnangy miezaka zegny député Jocelyne Maxime mbala zaza izy efa lany solom-bahoaka mbala tagnatin'ny fahatanyrany iringiriny ary intelo na miany vahoaka ny antsiranagna fatokisana tsy olo andeha agnano asasaha zegny olombelogno zigny za managna défaut nazy na za mivolagna zay managna défaut naka fa eko tsy izy nagnirika anao tsy izy nagnirika anao mamorogna anao excuse hafa tsaroanao fa tsy mety raha nataonao miondrefanao diso zaho ao ataova tsy ty gadra za fa effet d'alcool effet de médicament tsy haiko raha mety volagnina fa aza ahilika amin'olo ary hitako izegny Jocelyne Maxime zegny amizao fotoagna miezaka izy mangigny miasa mangigny izy hitondra rivotro vaovao hitondra fahatsaragna vaovao ho an'ny vahoaka ny antsiragna fa tsy olo anditadiady na andeha agnirak'olo hikarama olo andeha agnasasaha olo mifidy mangigny karaha nataony nangigny retry nahalany izy indray mandeha zio io haika lazainao fa nandeha nagnirikanao nandeha nagnasasaha vandinao be aza ataonao eo vandy fa zahay magnangy miaro magnangy mihetsiketsiky miaro magnangy masaha mitondra firenena miaro magnangy saha miady ary aza dignanao andre matoa filohan'ny république hajaigny andry nirina rajoely za manohagna anao ary mbala manohagna anao jusqu'à niany andre matoa filoha aza dignanao ny fankamamiany zegny député Jocelyne zegny anao ary aza dignanao ny fanompoagna nataony zegny Jocelyne Maxime zegny anao aza dignanao nagnano aigny tsy ho zavatra zegny Jocelyne Maxime zegny tamy fitiavagna anao tamy fanondroatagna anao ho tonga filoham-pirenena raha mamy ny vahoaka ny antsiranagna mamy ny vahoaka ny diana savay anao no nitologno nataony zegny Jocelyne Maxime zegny aza mety anao ampiadivin'olo amin'olo nankatianao nankamamy anao na dia misy ary 10 entre anareo tsy haiko zay misy agny fa ny haiko nangingigny raha matoa député Jocelyne Maxime tatoato zay za tsy mahay antony izy volagniko zegny za tsy sary nikoragna taminazy efa hela mbala izy nandalo teto France farany ary izy tsy nanagna eritreritra agnasasahanareo zegny zao volagna nambarany za teto toeragna ifandimbiasagna io zanako fa nagnano be koa za tamin'ny adidy mavepany za alio koa ataony hafa fa za tsy mandoa vahoaka ny antsiranana ary za tsy mandoa anareo vahoaka malagasy koa misy raha ilanareo ny tanàna agny taty ka ia zaho
fa tsisy resaka hoe hifofo anareo mpitondra nanagny miasaigny zahay ho fankahalagna ary nahavy za mankamaminao filohandry nirina Rajoel magnajanao zaho tonton Tsay Christian satria promotion babako anao ndraiky tonga velo atanazy nareo zandry izy be fa karaha pralahy anareo jiaby ray aman-dreny ajaigna anao tonton be Tsay Christian aza miady amin'ny anabavinao anao fa boky misère igny tapidalakaleha ny olo tia magnano raha tsy manjarinjary ampiadiviny an-tragno ao nareo système daholo regny système fampiadivagn'olo fa azadignanareo ny tsara mahatsarova olo anareo mpitondra amin'ny tsara nataon'olo anareo tsarovanareo ny esaka jiaby nataony Jocelyne Maxime taminareo sy tamin'ny fanompoagna tanirazana tsarovany be vitany tsarovany be nataony fa aza mety ampiadivin'olo système regny système njaza système niveau 0 regny hoe ataoko ny adalagna ataoko fa rehefa tratra zaho ahiliko amin'olo ary hanomtomogna agnaran'olo hafa ary hoe za hanaromako adalagna ataoko aza miady an-tragno matokony fahendregna député Jocelyne Maxime ny tegnako haiko izy viavy zay viavy moa et surtout la femme forte vavaigny fo fa olo mandiniky izy koa misy olo vavaigny koa misy olo tsy malefitra atao raha tsy tiana tsisy karaza fa toujours misy barème fo ke karazay koa taony Jocelyne haiko izy misy limity izy tsy agnasasa zegny za tsy nikahiny raha tsy nikahin-jovy fa sitrapoko no fahaizako le olo ary izahay katolika io maro fampianarana zahay misy catéchisme jusqu'à zahay vita confirmation zahay mbola tanora chorale zahay mbola misy fikambanagna masigny idiranay zahay misy éducation spirituelle tsy possible izahay hagnasasa olo zegny misy limite oza misy limite vavaigny za io fa à la limite ke miangavy anareo zaho hitandry amin'ny fahaizana mikoragna amin'ny fahaizana mamotipotitry vola fahaizana magnararotra ady misy tsy haiko misy raha mangatsiatsiaka entre anareo ay tia rarotiny sasany fa mino za fa matoa anareo natondra firenena matoa anao tonton be premier ministre Tsay Christian 2012 taogno na premier ministre anao eo niveau tapitrohatra niveau ambony anao karaha zegny koa anao président Nirina Rajoely fotoagna lava nitondranao any Madagasikara tsy vitany hoe lehilahy managna anjara anao fa lehilahy manam-pahaizana ke ataoko fa tsy koragnany olo midelira ampiainana zay nandeha ndafy aty boka nagnantegna nahita vola avy tonga de rofirofigny zay aty zay koa navy aty tratrany dépression maro aminay ke aza mitandregny koragnan'olo midéprime aza mitandregny koragnan'olo agnatiny dose je sais pas dose mpiainana ou je sais pas za le olo tsy haiko fa le koragna hitako amin'ny réseaux sociaux za tsy midéfendre inconnu fa olo haiko zegny député Jocelyne Maxime zegny afahako miaro izy ome toerana ny vehivavy ary hajao ny vehivavy tsy keko izy koa mbala misy fankaratsiagna viavy zegny tsy nampitsahatra zaho ny publier sarin-draha tompoko vavy narindra une belle dame une femme forte malahelo za olo niezaka be karaha igny nosoparagna sahady eto koa anao efa agnano koragna mifotipotitra tsy maintsy miteny za izy volako zegny za manambava la justice tiako za tsy magneky raha vandivandy io voalohany tsy maharo anao fagnilikilihanao hadalagna nataonao amin'ny agnaran'ny député Jocelyne anao responsable ny raha boakany vavanao koa havy edy ny enquête hisy edy ny fitoriagna ataony androm-panjakagna
anao fauteur principal n'izy igny tsy afaka ilikilikinao izy igny satria vavanao ny volagna izy igny t'es pas mineur anao olo majeur anao olo majeur azonao anao olo majeur fa tsy mineur responsabilité nao volagna boka ny vavanao za zao mivolagna io responsabilité ko tsy ahilikiliko amin'olo za tsy karamen'olo ary za tsy voakaraman'olo tsy endriky misy olo mahakarama za tsy endriky misy olo mahavidy za ary tsisy olo havanga za responsabilité ntena ny volagna boka ny vavantena tsara raha boka ny vavantena responsabilité ntena ratsy raha boka ny vavantena responsabilité ntena tsy azonao ilikilika amin'olo olo mitandregna amizigny fo olo marary karanao koa olo mitovy niveau aminao olo mino fa anao nirahin'olo anao olo be karaha ataonao irahin'olo agnasasa olo anao magnano anao ma tsisy jery tsy anao ma fa iaran'ny lalagna ny olo magnasasa olo abaka eo anao irahin'olo agnano raha danger be karaha zegny tsy volana alainao aloha marary anao aianao irahin'olo andeha agnasasa andry mpanjakagna ke tsy gros loatsy enika agnabony fofoagnanao anao andeha agnano izy anao mavandy tsy possible zegny tsy possible anao tsy nirahiny député Jocelyne Maxime zegny sitraponao nagnano izy mboko anao tiandoto izy anao boko fa piady aminazy fo amin'ny maha kristianisme donc izy nandalo teto nagnano lapet tamin'olo jiaby la peine nataony tamitsika teto fa tsy nandeha nagnirika atsika agnandra tsy manjary fa anao tia agnano izy igny ampidirinao izy mba handotoanao izy arrête aza mavandivandy mampihetsiky lohanaka olo mavandy io za nazovy izy olo koa magnano koragna vandivandy agny abolego comme réseaux sociaux eto za ka fa mitsikolo tsy haiko rehetra za mbala hely za tiara direct nisy koa ma réseaux sociaux ty hoe nazoegny za eto za manasa vangy eto za manasa vangy eto za tsy mitsiko zay tsy faly miditra edy koa za mazaka responsabilité ko raha boka ny vavako za oka koa tsika jiaby responsabilité tsika raha boka ny vavatsika anao olo be tsy tsaiky iran'olo agnandra tsy manjary anao agnano alifasa io aia ny enregistrenao izy nagnirikanao baka eo faro e magnaraka zegny même ny enregistrenao vocal nazy nagnirikanao izy koa tsy ankoronareo roe anao ny enregistré vocal nazy peny hafa koa zegny satria tsy azo atao ny enregistré vocal n'olo ao momany anareo re mikoragna koa tsy fampieragna est-ce que anao azo ko enregistrena koragna amin'ny vie privé tsy azo enregistreny peny hafa koa zegny fa tianehe izy koa mariny aia i vocal zegny nagnirano Jocelyne anao nagnano zegny mino za fa tsisy satria anao mavandy aboko la France conférence était dit affaire nareo handeha amin'ny justice la France tsy mandray enregistrement vocal zegny satria raha tsy azo atao zegny fa anao capable alifasaheran'ny réseau eto mba ho regnina jiaby igny feon'ny Jocelyne ny karamaza tam raha zegny raha maventy bika zegny raha maventy bika zegny aboa eo bika izy koa nagnanao anao olo pikirakira anao olo influenceur anao olo mahay raha ty eto aboa eo igny tamin'izy ny karamaza tamin'izy nagnirika za igny voanazy ho regninay amizay mba recevable fagnatsipianao izy aminazy fa hatreto tsy noako velively tsy noako ary hoka koa hanareo mpitondra fanjakagna hanagna fomba fizahagna agnabo na za maivandoa ty fo mahatratra fa izy mavandy ataoko fa nareo matanjatsaigna aby matondra firenena io mahay fa fomba andesigny agnapotopotoagna anareo fomba andesigny ampiadivagna anareo amizay anareo mivakivaky ataoko fa mazava amitsika jiaby ny tiako ambara zaho dia mandray fitenenagna
amma viavy zaho satria vonomoaly viavy karazahay na vonandray posta ny sopara marary zay viavy eto mifampirisiky andotsika tsy agneko ho ambanibanina lehilahy andotsika ho ambonina lehilahy andotsika havita bebe ny vita lehilahy ary zegny agnitanako atsika viavy jiaby andotsika angala toeragna ambony fitondragna magnaraka tapitry fahafahan'ny président Nirina Rajoely milatsaka andao ndraiky mba tsika viavy hitondra i firenena io andao ataotsika feno atsika mairie jiaby io miarabanao za zanako vavy maire ny tanàna Nentsy ao fiera za fa andesiny magnangy mahavitazy tanàna Nentsy tiako mahita viavy mitondra zo ary koa misy jumelage tianao angatahigny avy amin'ny mairie la France azonao kahigna za zanako iara-iasa aminao fa za tsy endriky misy bureau tahorako nandafina aux États-Unis tsary hitako fa lera viako agny sa masaky miditry bureau fo koa ke mankahery atsika viavy jiaby zalahy ary atsika samy viavy mifanohana fa aza mety mifamodiky samy viavy ary ndotsika iala amin'ny teny hoe fanaka malemy ny vehivavy atsika tsy malemy atsika nitondra lehilahy sivy fanjava atsika mbala vitsy fo lehilahy sage-femme fa atsika viavy fo koa mbala viavy mitondra kibo mbala viavy koa mampiboaka olombelogno avy agnatin'ny kibo ao atsika matanjaka mitsangana ry vehivavy namako andao iaray salahy andao hameny posta matanjaka jiaby io andao atsika hiaraka handroso misaotra atsika jiaby za tsy mitady ady amin-drakoto na mitady ady amin-drabe fa oka sambo responsable ny raha volagniny fa tsy anao koa tia latsigny na tsara raha nataonao tsy mety mifona mpahatsoragna fo erreur humain olo jiaby io mety magnano diso za mivolagna zegny mety diso andesa fo teny fifonagnanao fa aza ataonao pompier zalahy député-ny Antsiranana Ramatoa Jocelyne Maxime aza atao pompier hamono afiny adalagnanao fa olo kendry izy igny na dia eo ary ny maha olombelogno tsika jiaby samy mahay diso biso daholy tiako be nareo bonjour daholy